Lelo panyanso voice box mnenkhani zimakhala zandale kwenetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni mawu a Bambo Paul Kalindo aka the DC. Iwowa akuyamba nkhani yawo lero kunena kuti ayi alemba kalata yopita kwa mtsogoleri wa dziko la United States of America Donald J. Trump komanso nduna yayikulu ya dziko la United Kingdom amene wandithu ndi Sir Keir Starmer kuwalongosolera pa zimene zikuchitika kuno kwathu Malawi makamaka nkhani zokhudzana ndi political violence. Iwowanso akukambaponso nkhani zokhudzana ndi misewu yathu kuno ku Malawi akuti ayi ngozi zina zira Malawi timazipangira dala chifukwa cha recklessness. Tiyeni limodzi pano panyansa voice box kuti nimve kuti Bambo Kalindo atibweretsera zotani lero pa 28 March 2025 ndipo akabaliza musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below pompano panyansa voice box. The DC, fellow Malawians, because of political temperature, because of human rights abuse, because of political violence which is on the rise, which is being orchestrated by the MCP regime, because of issues of corruption which is on the rise, on behalf of the Malawi First, I have written a letter to American government, to the American president, Donald J. Trump and other world leaders, to express our fear and worry, especially now as we go towards election. And this letter will come to you tomorrow. It will be read to you for you to know what is in the letter or what are the contents like. I don't want to leave you behind. So this is the news that I have on behalf of the many Malawians, the voiceless, written a letter to Donald J. Trump and even the Prime Minister of Britain and other world leaders to tell them what is happening in Malawi without fear or favor. The DC. Lero tikambirana kwambiri nkhani zimene zikuchitika muno Malawi pamene tikupita mu nkhani kapena mu nyengo ya zisankho. Kuyambirira kwenikweni tikambe nkhani za ngozi. Pali ngozi zina timazichita kuziputa dala chifukwa cha recklessness. Ngozi zokuti sizinayenere kukhalapo. Timayenera tizikhala very very careful makamaka ngati asogoleri. Tiziyang'anisisa pamene tikupanga zinthu. Kodi zinthu zimene tikupangazi ngati ili misewu. Kodi misewu yathu ili bwino? Tikayang'ana za misewu yathu kuno ku Malawi, misewu sili bwino, ndipo misewu yambiri ili ndi ma potholes. Tikayang'ana msewu wopita kuchokera mu Nzuzu kukafika ku Karonga, kukafika mu Chiweta, kuchokera kumeneko kuyenda Lake Shore kuzafika ku Salima, kuchokera kumeneko kuchokera mu Lilongwe kuzafika ku Salima, kuchoka ku Salima kupita ku Balaka, kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre, kuchoka mu Balaka kupita ku Zomba. Misewu yambiri ndiyo onongeka andi misewu imene ikhoza kumapangisa ngozi chifukwa cha negligence. Asogoleri athu ambiri makamaka kuntundako angoyang'ana za ndalama zimene akuyenera kumaba, especially apapa mmene parliament yachita pasi budget imene sipindulira munthu wina aliyense, budget imene jandi ya ku State House. So kairo tili ndi ma MP amene amaoneka ngati anapita kumene kuja kuti akasogolere anthu, amene cholinga chawo anasankhidwa m'madera mwawo kuti akayimirire anthu awo, koma ndi asogoleri adyera, ma MP ofoira kwambiri amene akungoyang'ana ndalama kuti mmene udindo wathu ukuthamu ndiye tipite kwathu tili ndi makobiri aphwamwamwa. Kutero koma MP ambiri siku limene limapangidwa pasi budget mpaliament sanalowemo, anali atalandira ndalama. Ndipo ma MP amene wawa tikuyenera timpasire ntanyiwa awa werenge mayina awo bwinobwino aziwike
kuti ma MP awa ni ma MP oyipa kwambiri, especially ya kuchipani cha DPP ambiri sanalowe mnyumba mujamo chifukwa ambiri aja analandira ndalama. Ichi ndiye ndi chilungamo chaketu, kaya ukwiye usakwiye, koma ma MP ambiri a DPP akumunamiza msogoleri wawo kwambiri Peter Mutharika, akunamiza usogoleri wawo wa kuchipani cha DPP chifukwa chokonda ndalama. Anthu alandira ma 68 million ndicholinga kuti asakalowe ku parliament, ndicholinga kuti budget ikachitidwe past. So pathetic. Izi ndi zina mwa izo zimene zingamapangise kuti even olo misewu yathu kuno ku Malawi ikhale misewu ya substandard, yongofuna kuti anthu angonamizidwa kuti kwayikidwa atala asali tala. Misewu yambiri ndiyonongeka muno Malawi. Even transportation system yathu ili very poor. Tangoganiza nimene amavutikira anthu aku Chizulu Island, anthu aku Monkey Bay, anthu aku Likoma kukafika ku Karonga. Tikanakhala kuti tili ndi asogolereni eni oziwa kapena amene ali ndi welfare ya Malawi, malo ngati amene ataguliramo masitima abwino, sitima zikuyenda bwino, koma ngati sitima mungayione ndiye kuti ndi ya kampani ina ache kapena ndi ya dziko la ku Tanzania. Pajatu ife a Malawi ndi anthu ofoka mitu athu. Tikusiya maiko ena kumapanga ndalama pa nyanja yathu. Sindikuziwa kuti nkhani imene ya nyanja ili pati pano, koma ndizomvesa chisoni kuti as a country tikuloweredwa ndi maiko amene sanayenera kumatilowerera. So nkhani za ngozi zimene zingachitike kuno ku Malawi zikuchitika zinazi chifukwa cha usogoleri olephera. Usogoleri umene umakwanisa kumakanena za ma technical college, chikalire nicho iyeyo sanambe wapangapo za technical college imozi. Akuchita implementing ntchito zimene anapanga Peter Mutharika. Ndiye ubwino aje ujeni uja lozanizanu uja masa munamutenga. Si lozanizanu uja muli naye ku ujeni ku MCP konko. Ndikunena tu uja tu anapanga za mazi pakati hapo, anamangidwa chifukwa cha za mazi uja lozanizanu uja. Simungamuuze amene uja akupekereni nyimbo ine yache yofanana ndi ya lozanizanu uja kuti angoloza zanuzo zimene mwapanga inu. Ncholinga kuti mukamapanga matama kuti aye tikufuna 2030 ndikhale ndili pompano. Kaya zisankhozo za votedwa kale kaya 2030 siningalole anthu okuba kuti azakhale pano ndi asekereza. Pomwetu mwinaso okubayo so nambala 1 ndi iweyo. Pena tu tikamapanga zinthu zathu tikamaloza anzathu zala tiziyang'anaso kuti kodi zala zina zizikumuloza ndani. Chifukwa iwe ngati ukunena kuti anthu okuba ndalama ku Reserve Bank, anthu amene akusausa Malawi, koma mukanaziwa bwana ali nyodo. Mukanaziwa zibwezi pano mukunena zimenezo. Amalawi ndi okwiya kopsa. Ndipo bwana ngati ena chakumakunamizani kuti abwana achakwera, inu ndi Amalawi akukufunani amene akungofuna kuti aje makobiri anu. Koma mukanaziwa kuti anthu ndi okwiya nanu ngakhale aku Central Region Congo simukuziwa, simukanapanga zimenezo. Koma amene akukunamizaniyo ndi anthu amene amakusambira ni mankhwala. Koma munangoti mulozedwe mupange chisankho chabwinobwino osakhala maplani awa mukupanga oberawa. Koma mutangopereka conducive environment yokuti musazabere anthu akavote. Koma inuyo kati siku limene simuzakomoka kapena kuntundu kwanu sazakomoka ndi BP ndi mwayi. So musamana mizane iyayi, musamana mizane ati kumanyamula anthu kuchokera mmasalima ndiye mabasi agundikatu kunyamula mafumu, kunyamula achinyamata ati akalowe ku State House. Koma ndiye ku State House kwaphwekatu anthu akaoneka pinga, akaone magesi, akaione ku State House ija mwina komaliza akulandira kuna kuma 20,000. Koma Malawi umphawi tidanena tikunena kuti kukubweraku kukulengedwa umphawi. Amalawi muona zoopsa ndi chifukwa chake mwina nowanda chimanga chathu sichinachite bwino. Zija ndi nkanena zija ndinanena kuti kukubwera umphawi ndi akufuna kuti auchite create umphawi daladala kuzera ku sataniki. Ncholinga kuti ayambe kukugayirani ndalama ndi zakudya kuti muzawavotere. Ndiye nyengo ija yafikatu
koma ndiye kwaphweka ndalama zaphweka kutero ndalama zonse zachitidwa pasi ku parliament zija zindi za state house kukhala maphwando kukhala ndalama zija kuzichita fandi m'misonkhano kodi tukuti gule tu aliko osayamba so tikukambirana nkhani za ngozi andi nkhani zina za ngozi tinafuna kuti tipewe ngozi tinafuna ifeso ngati asogoleri tiziyang'anira kuti kodi m'misewu mwathu muli zinthu zotani mwachisanzo pakali panomba mukayiyang'ana project ya Khato kuchokera kusalima waterway project imene ndiyo kongola kwambiri imene izathandize anthu ndipo ndili ndi chikhumbokhumbo chonena kuti pamene mukupanga waterway project musayirowese ndale muonesese kuti madzi amene mukutenga inu kusalima kunyanja muagaireso anthu ngakhale zili politics mmaanamiza anthu kunena kuti aye madzi amene akamadusa mumveramu akamadusa musalimamu tikamapitira chakumvera ulendo kwa maweru uyo tikamapita pakana kudowa tani ofu madzi watizi kugairani musanamize anthu madzi amene azakhala kuti azakhala untreated nthawi imene yasazakhala kuti madzi aja apangidwa treat kodi muza agaira anthu madzi amene ali untreated koma mukanapeza njira chifukwa kunena chilungamo chake kuchoka kusalima kuyenda mtunda wonse kuzafika pakana kwa maweru kuzafika pakana kumvera kuzafika pakana dowa tani ofu pakana chankhungu dera loselija madzi kulibe mutakhala kuti ndinu asogoleri anzeru kupanga nzeru zina zapadera ndikupeza plant ina kumachita treat madzi aja musewu momo ndikumaagaira anthu makamaka uku ku battalion kumvera uku kumene kuchako ame akuzunzikako kwambiri tinanenapo mbuyo mukuti azimayi akuzunzikira madzi kumene kuchako munayenera muagaire anthu madzi osakhala kupanga zandale kumaanamiza anthu monga mmene munaanamizira akumulanje kumanena kuti madzi tikupasani musewu pomwe madziwo akuchoka kuphiri la mulanje ulendo ku Blantyre anyake sakuamwa madziwo kumulanje ku anthu akuvutikira madzi amene ajawo yeti mmaanamiza nthawi imene ijayo kunena kuti madzi aja muza apasa chimodzimodzinso madzi akusalimawa aganizireni anthu amvera aganizireni anthu akusalima kuchokera kunsalima kujako Eskom area ija uyo kufika kumaweru kufika kumvera kufika ku turnoff ya Chezi kapena trading center ya Chezi anthu akuzunzikira madzi kwambiri komano nkhani zathu lero kwambiri tikukamba za ngozi kunena kuti mukayang'ana ma security lights amene ayikidwa mwa Khatomu kuchokera pa plant yawo yoyamba pa kampu yawo yoyamba bola pamenepo apapa pakanyenyeva paliko bwino koma makampu awo onse kumene akufuna kuti madzi azizafikira ma security lights aja mwaika direct munsewu andi anthu ambiri ma driver akudandaula usiku kunena kuti ma security lights akhato akumenya kwambiri munsewu andi zimene zizikoza kupangisa ngozi mukayang'ana security lights after maweru mukayang'ana security light yopita pakana pamvera komanso yapadowa turn off andi imene iyi yapadowa turn off ndiye ili direct kwambiri munsewu ikumamenya anthu m'maso zimene zizikoza kupangisa ngozi ndofunika kuyang'anira kwambiri nkhani imene iyi yokuti muonesese kunena kuti inu Khato civil engineers amene mukugwira ntchito yabwino kwambiri onesesani kunena kuti muchite control ma security lights yanu magesiwo mwaayika munsewu kwayang'anisa kunsewu zosatira zake ma drivers akuvutika kwambiri izi zikoza kupangisa ngozi zikoza kuyambisa chipwirikiti kupatula marambo surface amene mwaika inu kuyika rambo surface yopambana ntchafu kukula kwache zimene chaso zimaononga so magalimoto chifukwa ndi rambo surface itu kungomva kuti kuchita control speed iya imweza mukumaganiziraso anthu andi marambo surface mwaika choncho komanso mukanathandizaso Malawi as a way of giving back to them mukanakonza ma potholes ali madera mwanu aja chifukwa ma potholes aja ngati apa kanyenyeva apa mverapo
ulendo kupita pa ujeni pa mapothole imene ili pamvera ndi yayikuluso yoopsa, ulendo kupita pa dowa turn off apo pamene pajaso pali mapothole okhaokha. Tikanakupemphaniso inu akhato pamene mukuyika marambo surface mukanachitanso kiriye zimene zizi mapotholes woopsa kwambiri amene akhoza limodzi ndi malaisi amene mwayikaza kumapangisa ngozi. Izi ni nkhani zokuti tikhoza kumakambirana ngati ziko limene inde muli mavuto chifukwa cha usogoleri wolephera, usogoleri umene amene akufunana ndi iwo ndi akazi awo koma Malawi ambiri sakuafuna. Ndi sokatu usogoleri wa soka ndikutha kuona mkatikati mwa nyumba ina yachifumu mutachitika zinthu zikulu, mwana kupanga separate wa mamuna ndi mkazache, komanso wamkazi wa nyumba momo kutha ukwati ndi mamuna ache. Kodi limene lisisoka sisoka ili bwana wa mamuna kupanga ukwati divorce ndi mkazache, wina yonso wamkazi yonso divorce. Separation kwinako wa mamunayo, winayo divorce wamkazi. State House ya chaka chino ya ulendo uno ito zazozaonesa Boligalindo the DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village GT Mambuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.